So nes I weld ar Instagram a nes I feddwl bod y sgiliau bod gyda fi'n barod fel defnyddio peiriant embroidery yn cyd-fynd efo'r swydd yn dda, because dwi'n yn nabod llawer o pobl sydd yn gallu defnyddio peiriant embroidery a o'n i'n meddwl swn i yn gallu cynnig sgiliau fi a gallu datblygu nhw a dysgu rhai fel busnes. Mae gael caru yma di newid gymaint i ni fel busnes, i ni fel pobl. Mae hi di ysbrydoli ni, oedden ni'n mynd trwy bach amser anodd fel teulu ar y pryd, a nath gael caru jyst rhyw hybiau, rhyw ail cynnar, rhyw tân, dwi'n meddwl yna ni. Ie, dwi wedi dysgu lot o pethau. Dwi'n teimlo fatha bod fi fatha trial and error, really, dysgu mwy wrth gwneud y mistakes, ond hefyd dysgu be mae cwsmeriaid isio a gallu dysgu busnes cerfydd dwi'n rili di cael hyn o blaen. Swn i'n dweud bod yn cyflogwr yn heriol, ond yn rhywbeth dwi wedi mwynhau i wneud yn ofnadwy. Trio ffeindio'r ffin na, a mae rhywun fel Cari, mae mor hawdd i weithio efo. Mae'r transition o mynd o just bod yn fi yn gwneud pethau fi hun i fod yn cyflogwr, wedi bod yn un dwi wedi mwynhau i wneud, a mae'r cynllun hefyd wedi cynnig lot o cefnogaeth i fi fel perchenog busnes i gymryd y cam na i fewn i fod yn cyflogwr. Swn i'n deud, hwn ydy yr job gorau. Dwi wedi gweithio mewn restaurants, pubs, a jyst ddim mwynhau. Dio ddim beth dwi eisiau wneud, talu'r biliau, ond dwi'n mwynhau dod i gwaith i fy yma. Dwi'n cael gwneud beth dwi eisiau. O rhan y grant gathon ni gyn Llwyddo'n lleol, be nath o alluogi ni wneud dros y 3 mis oedd creu swydd. So mae Cari erbyn hyn yn creu cynnyrch yma, a mae hi yn creu cyflog i hun. Mae o yn teimlo fel dipyn o ryw bwysa cymryd cyflogaeth rhywun arall yn dan dy ddwylo di, teip o beth, ond mae di gweithio a mae'r 3 mis dwytha mae di profi hynna. Pan mae pobl yn gofyn wrtha fi o beth ti eisiau gwneud pan ti'n gadael prifysgol, oherwydd dwi'n gwneud product design a dwi bob tro wedi meddwl rhaid fi fynd i dinas, rhaid fi symud i Lloegr neu i Caerdydd neu whatever. Mae hyn di'r agor llygad really, i gallu gwybod bod na pethau allan yna i pobl fatha fi sydd yn gwneud rhywbeth sydd chydig bach yn cyfyniadol really. Ond dwi'n meddwl bod o'n really helpu fi i aros yn lleol. Gobeithio fyddwn ni hyrwyddo hyder Cari rwan a gobeithio fydd i'n mynd ymlaen i wneud pethau gwych. Bod ni eisiau cadw yma, dwi'n siŵr fydd i'n mynd ymlaen i wneud pethau llawer iawn gwell. Mynd amdani, os da chi wedi bod meddwl cyflogi, mae'r cynllun yma'n bendant wedi bod wertha i ni. Dwi'n teimlo really lwcus bod fi wedi cael y cyfle yma, cos o'n i'm yn meddwl fysa na byth rhywbeth fel yma'n dod, especially ochr yma. A dwi'n teimlo mor mae pawb mor agos yma a mae'n teimlo really comforting gallu gwybod bod bob dim, da ni'n saff yma, teimlo'n, agos ata chdi.